Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Y trydydd ar hugain o Hydref, 2021. Angharad Price, Parry-Williams, Bergson ag amser. Parry-Williams, Bergson ag amser. Nad ydy enw mor gyfarwydd â hynny ni heddiw, Bergson oedd un o feddylwyr mwyaf dylanwadol y byd yn ddegawdau cyntaf yr 20fed ganrif. Yn eiriau Kolakowski, he was not just a famous thinker and writer. In the eyes of Europe's educated public, he was clearly the philosopher, the intellectual spokesman par excellence of the era. O blith y detholiad yma o weithiau enwoca Bergson, dyma dynnu sylw at ddau yn enwedig sef y cyntaf, i dreithawd doethurol sy'n ymdrin ag amser, a'r pedwerydd, esblygiad creadigol. Ym 1900, penodwyd Bergson yn athro Prifysgol yn y Collège de France, ac yno daeth I ddarlithoedd yn eithriadol o boblogaidd ymhlith yr elit ddiwylliannol ym Mharis. Meddai'r bardd Charles Péguy, yn y neuadd fawr sy'n bron yn orlawn, mae pob math o bobl, gwelafddynion, hynafgwyr, merched, genethod, pobl ifanc, peirianwyr, economegwyr, cyfreithwyr, lleugwyr a chlerigwyr. Buan y lledaenodd enwogrwydd Bergson ar draws Ewrop, a hyd yn oed I America. Bergson, meddai Mark Antliff, arguably the most celebrated thinker of his day, had become an international celebrity following the 1907 publication of Creative Evolution. Erbyn 1927, roedd Bergson wedi ennill gwobr Nobel mewn llenyddiaeth am ei waith. Ond gyda thwf gwrth-simitiaeth yn ystod cyfnod yr ail ryfel byd, buan yr aeth I enw'n angof, a bu farw'r meddyliwr byd enwog hwn o pneumonia a dhaliodd wrth orfod sefyll mewn ciw I gael ei gofrestru'n iddew ym Mharis y Natsiaid. Yn sicr, mae'n anodd I ni heddiw ddychmygu'r dylanwad a gafodd Bergson ar feddylwyr, diwinyddion ac yn anad dim awduron, beirdd ac artistiaid ar draws Ewrop ganrif yn ôl. Wedi dweud hynny, ysgyfodwyd I enw yn annisgwyl yn y wasg yn ddiweddar, yn sgil canfyddiad newydd pobl o amser yn ystod y clo mawr. Yng ngeiriau'r Independent, Bergson argued that time has two faces. The first face of time is objective time, the time of watches, calendars and train timetables. The second, la durée, duration, is lived time, the time of our inner subjective experience. This is time felt, lived and acted. Yn sicr, roedd amser yn ganolog I holl syniadau Bergson. Daeth amser yn ffordd iddo herio positifiaeth y bedwaredd ganrif ar 15 a'r gorbwyslais a welai ar ddealltwriaeth ddecanyddol o'r bydysawd. Yn lle hynny, datblygodd Bergson syniad mwy gofyrchol o amser, gan hawlio lle I reddf a chreadigrwydd yn ein dealltwriaeth o brofiad byw. Yng ngeiriau Maureen Lane, gwrthwynebau Bergson amser y gwyddonwyr, gan ei bod yn ei dorri I fyny. Ac yn hytrach, ym marn Bergson, gellir adnabod amser yn reddfol o brofiad uniongyrchol. Dyma ddau gysyniad canolog felly yn ymdriniaeth Bergson ag amser. Yn gyntaf, la durée, yn Gymraeg, o bosib, yr ysbaid, sef amser gofyrchol, amser fel ei profir gan yr ymwybyddiaeth, amser na ellir ei rannu fel y gneir ar gloc, amser sydd ddim yn ei ailadrodd ei hun, lle mae'r gorffennol a'r presennol yn un. A'r syniad arall pwysig yn ei ymdriniaeth ar amser ydy'r syniad o élan vital, gyriant neu ysgogiad bywiol,
sef grym sylfaenol bywyd sy'n esblygu'n anfecanyddol gan greu ffurfiau newydd yn barhaol. Effaith gyffredinol syniadau Bergson am amser, greddf, yr ysbaid a'r elon vital ydy tanseilio lle canolog rheswm mewn athroniaeth ar ddechrau'r 20fed ganrif. Un o admeryddion cyntaf Bergson yn Lloegr oedd y bardd T.E. Hume, ac meddai yntau, the intellect is absolutely incapable of understanding life. In explaining vital phenomena, it only distorts them, in exhibiting them as very complex mechanical phenomena. To obtain a complete picture of reality, it is necessary to employ another faculty of the mind, which, after defining it, Bergson calls intuition. Roedd yr athronydd Americanaidd William James hefyd yn un o gefnogwyr a hyrwyddwyr cynnar Bergson yn y byd Eingl Americanaidd, ac meddai yntau the essential contribution of Bergson to philosophy is his criticism of intellectualism. Ond nid pawb oedd mor frwd. Roedd Bertrand Russell, er enghraifft, ymhlith y mwyaf ffyrnig i adweithio yn erbyn syniadau Bergson. He never thinks about fundamentals, meddai Russell, but just invents pretty fairy tales. Daeth beirniadaeth ar Bergson hefyd o dir diwynyddwyr. Dyma y marn yr athronydd diwynyddol Jacques Maritain, roedd Bergson ei weithaf yn mynd yn ysglyfaeth i bantheistiaeth. Ac meddai Maritain wedyn, ni gellir dychmygu'r Duw a ddarlunir y metaffiseg Bergson yn bod yn annibynnol ar y byd. Yn wir fel y noda Mark Antliff, Bergson's philosophy had affected the Catholic intelligentsia to such an extent that in 1914 the Holy Office put his writings on their index of prohibited books. Roedd ei bwyslais Bergson ar rôl lywodraethol greddf, ar elon vital, a natur greadigol anrhagweladwy amser, yn her i galfiniaeth hefyd, yn enwedig y syniad o ragluniaeth. Yng ngeiriau Maureen Lane, ni chred Bergson mewn teleoleg nac mewn tyniadfennaeth. Yng Nghymru, o blith y diwynyddion y cafwyd yr ymatebion cyntaf i syniadau Bergson. Yn 1913, mi gafwyd 2 erthygl ddylanwadol amdano yng nghylchgrawn newydd John Morris Jones, y beirniad, a hynny gan y diwynydd Miall Edwards. Y syndod yw bod ymdriniaeth Miall Edwards, a oedd yn ddarlithydd mewn diwinyddiaeth yng Ngholeg yr Annibynwyr yn Aberhonddu, yn gyd ymdeimladol a safbwyntio Bergson. Fel y nododd un adolygydd, yn ôl yr athroniaeth hon, nid oes lle i fyw yn y greadigaeth. Ond esgusodir Bergson gan Miall Edwards, am ei fod eto heb droi sylw at foes a chrefydd. Ond pan o gwna hynny, rhagwela gyfundrefn foddhaol a chydfynedol i'r syniad o dduw. Aeth J.H. Williams yn y gwyliadydd newydd, sef cylchgrawn y Wesleyaid, gam ymhellach. Ac ar ôl cyfadda bod system Calvin a Bergson yn hollol wrthwynebol i'w gilydd, dywedodd, mae Bergson yn prysur ddileu hen orthrwm materoliaeth a thyniadfennaeth. Dyma arloeswr sydd wedi agor y ffordd i'r Cristion rhydd ewyllysgar, fyned yn ei flaen, a hyderwn fod ei athroniaeth fyw ef, yn gan angladdol Calfiniaeth a materoliaeth Ewrop. Yn sicr, cafwyd lluo am atebion i waith Bergson yn ail ddegawd yr 20fed ganrif yn y wasg Gymraeg. Ac erbyn 1919, roedd hyd yn oed yr Eisteddfod Genedlaethol wedi ymuno, gan gynnal cystadleuaeth, traethawd esboniadol a beirniadol ar athroniaeth Bergson, gyda Miall Edwards ei hun yn beirniadu. Ond beth am feirdd ac awduron Cymru? Mewn gwledydd eraill, roedd syniadau Bergson wedi bod yn ysbrydoliaeth i fudiadau celfyddydol cyfan
yn enwedig y syniadau am amser. Gadwch i ni ddefnyddio geiriau Miall Edwards felly i'n atgoffa'n hunan o ymdriniaeth Bergson ag amser. Am wir amser, neu barhad, ysbaid, nid yw byth fel bysedd cloc yn dyfod yn ôl i'r un man. Mae organau byw yn torri llwybr newydd o hyd. Ni thramwyaswch y ffordd hon o'r blaen i wei hanes yn ddiddiwedd. Dyna yw bywyd yn te, llifeiriant, mudiad, newyddeb a gwreiddioldeb parhaus, creu i wei waith o hyd, a chanad yw yn ei ail adrodd ei hun yn ei waith creadigol, ni all hyd yn oed y wyddoniaeth y fanyla rhag fynegu i ddyfodol. Yn Ewrop, roedd y syniadau yma wedi tanio dychymyg beirdd, nofelwyr ac artistiaid. Yn sicr mae beirniaid wedi gweld cysylltiad amlwg rhwng syniadau Bergson am amser a champwaith nofelyddol Marcel Proust a la recherche du temps perdu, chwilio am yr amser coll. O ran y modd, y mae'n strwythuro amser yn ei waith, ac yn y pwyslais ar berthynas y cof ac amser, a rôl arbennig yr ysbaid, yr amser goddrychol yn y cof. Y maes barddoniaeth roedd y bardd ar beirniad Tancred de Vizon wedi mynnu mewn cyfrol bwysig y 1911. Mae Bergson oedd y prif ddylanwad ar y beirdd symbolaidd yn Ffrainc, ac mi ddown yn ôl atyn nhw yn y man. Ond beth am Gymru? Yn groes i'r diwinyddion, doedd dim golwg bod neb y myd llenyddiaeth wedi mynd i'r afael a syniadau Bergson. Ond am un eithriad. Ym mis Mai 1911, daeth Bergson i Rhydychen, lle trafododd ddwy ddarlith bwysig yn y teilorion. Roedd Bergson ar anterth i boblogrwydd erbyn hyn ar darlithoedd yn ddigwyddiadau diwylliannol o bwys. Teitl y darlithoedd oedd La perception du changement, y fyrnadaeth o newid, ac ynddynt pwysleisiodd Bergson o'r newydd, nad endid, rhanadwy ac ailadroddus oedd gwir amser fel yr honnau'r gwyddonwyr. Yn hytrach, roedd yn newid yn barhaus, yn anrhanadwy ac yn anrhagweladwy. Y moment unigryw, yr ysbaid, roedd y gorffennol a'r presennol yn un. Ac meddai Bergson yn y darlithoedd hynny, digon i'w cael yn hargyhoeddi unwaith ac am byth. Mae newid yw reality, na ellir rhannu newid yn rhannau llai, a bod y gorffennol yn y newid anrhanadwy hwn, hynny yw yn yr ysbaid, yn dod yn un a'r presennol. Pwysleisiodd Bergson hefyd mae rôl celfyddyd oedd rhyddhau'r meddwl o hialau mecanyddol y categoriau deongliadol, ffug yr oeddem wedi dod i arfer â nhw. Mae celfyddyd yno, meddai, i ddangos i ni bod modd ymestyn cyneddfau ein dirnadaeth. A gorffennoedd trwy ddeud, gofynaf i chi wneud ymdrech egnïol i symud o'r neilltu rai o'r sgemau ffug a osodwn yn ddiarwybod, rhyngon a reality. Yn Rhydychen ar y pryd, roedd Cymro ifanc o'r enw Parry-Williams. Roedd yn fyfyriwr yng Ngholeg Iesu ac ar fin cwblhau ei draethawd B.Lit ar fenthyciadau Saesneg yn y Gymraeg. Yn ystod ei gyfnod yn Rhydychen, roedd Parry-Williams wedi bod yn ymestyn i orwelion deallusol a llenyddol. Yn yr union gyfnod y daeth Bergson i Rhydychen, sef Gwanwyn 1911, roedd Parry-Williams wedi dechrau cyfrannu colofn i bapur newydd y Brython, a hynny dan y ffug enw Oxoniensis. Yn y golofn hon, gwelwn y myfyriwr ifanc, dan ei ffug enw, yn barod i herio gwerthoedd llenyddol a beirniadol y diwylliant Cymraeg, yn ogystal ag i dynnu blewyn o drwyn rhai o'i ffigyrau mwyaf awdurdodol. Bythefnos yn unig cyn darlithoedd Bergson yn Rhydychen, mewn colofn o'r enw'r Critig Newydd, heriodd
Parry-Williams, John Morris Jones, am ei ddull mathemategol o feirniadu llenyddiaeth gyda'i lathen a'i fantol. Colbiodd y feirniadaeth gul a welai yng Nghymru, sydd yn andwyo twf yr awen a thorf ynyglu syniadau newyddion. Ac yna mae'n ei gymell ei hun i ymryddhau oddi wrth werthoedd ceidwadol y diwylliant llenyddol Cymraeg a bod yn feiddgar hyd wallgofrwydd. Dyma Lenor oedd yn hogi i arfa beirniadol a syniadol ar y pryd ac yn barod i dorri hen ddelwa a chwilio am gyfeiriadau newydd i lenyddiaeth a beirniadaeth Gymraeg. Does gyda mi ddim rhithyn o dystiolaeth a aeth Parry-Williams i wrando ar ddwy ddarlith Bergson yn Rhydychen bythefnos yn ddiweddarach a'i peidio. Byddai'n sicr o fod wedi clywed amdanynt, cymaint oedd enwogrwydd Bergson ar y pryd. Felly dim tystiolaeth bendant efallai, ond gadewch i ni edrych ar golofn Oxoniensis rai wythnosau wedi'r darlithoedd hynny, ddechrau mis Gorffennaf 1911. Mae'r golofn honno'n agor wrth i'r awdur gymryd arno bersona beirniad o'r tu allan, sy'n craffu ar gyflwr llenyddiaeth Gymraeg. Ac meddai'r beirniad hwnnw, to speak plainly, art in Wales is a second-rate laboratory and not a temple. Our literati are toying with test tubes and spatulas instead of handling the mallet and chisel. Ffwlbri yw ceisio mesur gwerth a gwirionedd celfyddyd mewn dull a modd gwyddonol, medda'r beirniad hwn. Ac mae'n gorffen trwy ddeud, paradoxically speaking, our art is a science. Felly, hyd yn oed os nad oedd yn bresennol yn arlithoedd Bergson, ym mis Mai 1911, roedd y meddylfryd a'r syniadau Bergsonaidd hyn yn sicr wedi treifio i feddylfryd Parry-Williams erbyn i ymadawiad ar Rhydychen yn haf 1911. Rai wythnosau'n diweddarach, lluniodd ysgrif yn Saesneg ar gyfer cylchgrawn The Grail, dan y teitl Art and Genius, ac yma eto gwelwn y myfyriwr ifanc yn cofleidio syniadau newydd, modernaidd, am natur, lithrig, iaith a'r angen i fentro yn gelfyddydol. It is astonishing, meddai, how often the negative of the verbal expression of truth is also truth. How often it turns red litmus blue and blue litmus red. Ac meddai, it is only the art or clothing of poetry that can be gauged with rule and line. Erbyn i'r erthygl hon ymddangos yn rhifin mis Tachwedd The Grail, roedd Parry-Williams wedi cyrraedd Prifysgol Freiburg, lle roedd yn mynd i dreulio y 2 flynedd nesaf yn cwblhau traethawd doethurol. Yn Freiburg, dechreuodd Parry-Williams fynychu darlithoedd mewn pyncia heblaw astudiaethau Celtaidd. Un o'r darlithwyr y gwrandewai arnynt oedd y gŵr yma, yr athronydd Henri. Byddai Parry-Williams wedi cael cyfle i ddysgu rhagor am Bergson yn y seminarau ar athroniaeth gyfoes ac yn haliau yr Athro'r Gymraeg yn Freiburg, nad oedd o'i hun yn cydsynio â syniadau Bergson. Wedi Freiburg yn y Sorbonne, daeth Parry-Williams hefyd yn 1913 i gysylltiad â syniadau Bergson. Gyferbyn ag adeilad y Sorbonne yn y Collège de France, roedd Bergson ar anterth i boblogrwydd fel darlithoedd, a'r torfeydd yn brwydro yn llythrenol i gael lle yn ei ddarlithoedd. Tybed a oedd Parry-Williams ei hun yn ei plith. Yn sicr, pan dorodd y rhyfel byd cyntaf allan, ac ynta yn ôl yng Nghymru, aeth ati i gyfansoddi cyfres o ysgrifau beiddgar, a'r rheini yn ysgrifau lled hunangofiannol. Un ar pwysica o'r ysgrifau hynny oedd yr ysgrif Iconoclastis a gyhoeddwyd gan Parry-Williams yn y wawr
yn haf 1915. Yn yr ysgrif lled hunangofiannol honno, sonir am ddyn ifanc sydd wedi meiddio torri I gwys beiddgar ei hun yn syniadol, gan ddryllio'r hen ddelwedd. Ac meddai ef, rwy'n gwybod nad ydy farhaf byth am feiddio torri'r hen ddelwau pan na allwn I heddoli. Erbyn diwedd yr ysgrif, mae'r cymeriad hwn, iconoclastes, wedi cyflawni hunanladdiad. Meddir y ddelw olaf adorodd oedd ei ddelw ef ei hun. Yna, mewn ôl air i'r ysgrif, sonir pa lyfrau a adawodd iconoclastes ar ei ôl. Dywedodd ei chwaer wrthyf, mae'r llyfrau a gafwyd ar y bwrdd yn ei fyfyrgell oedd rhai o gyfrolau Bergson, gwaith Francis Thompson, llestri trysor a chyfrol o farddoniaeth Keats. Erbyn 1915 felly, mae Parry-Williams yn arddel y cysylltiad gyda Bergson yn agored ac yn ei grybwyll yn ei waith creadigol. Ond beth am ei weithiau diweddarach? Y gweithiau canonaidd yr ysgrifa a'r cerddi a gyhoeddodd o'r 1920au ymlaen. Yr hyn sy'n drawiadol ydy bod dylanwad syniadau Bergson am amser, a'r gwahaniaeth rhwng amser y cloc, a'r amser goddrychol ac eir yn yr ysbaid neu la durée, i'w ganfod drosodd a throsodd yn y farddoniaeth a'r ysgrifa a gyhoeddodd Parry-Williams yn ei eiddfedrwydd. Yn gyntaf, dyma'r gerdd a'r teitl gogleisiol, dwy gerdd, un o gerddi mwyaf diddorol Parry-Williams a gyfansoddwyd yn 1922. Un o elfennau canolog y modd y portreadu'r serch yn y gerdd hon yw yn ôl y tyndra sy'n bodoli rhwng y dynodiad mecanyddol o amser, sef mis Medi'r calendar, a phrofiad y bardd o amser yn yr adeg penodol hwnnw yn ei fywyd. Nid yw Medi, ond mis, a hwnnw'n darfod a heb fod erioed, medda'r gerdd. A mi fyddai'n dod yn ôl at y gerdd hon yn y man. Yn yr higwm enwog, dau hanner yn yr un modd, tanseilir syniad o amser fel rhywbeth llinellol sy'n symud tuag ymlaen. Tybed fy mod I o fi fy hun yn myned yn iau wrth fyned yn hun. Onid ydy afon gwirfau yn y gerdd tynfa, hithau yn tanseilio'r syniad o rediad unffurf amser tuag ymlaen. Mae'r afon yn mynd ac wedi mynd, ond yno o hyd. Yn yr higwm amser a gyhoeddwyd ddechrau'r 30au, mae amser y cloc yn cael ei nacau yn blwmp ac yn blaen. Ac nad yw amser o awr I awr yn ddim ond dim a'i ben I lawr. Ac mae hydref y calendar, neu'r almanac, yn cael ei wrthgyferbynnu â hydref real yn y gerdd dyner cynharwch o'r un gyfrol. Mewn hydref cynnar daeth I gwyrdd I ben, cyn dyfod hydref hwyr I halmanac. Gellid crybwyll enghreifftiau pellach o'r modd yma amser mecanyddol yn cael ei danseilio yng ngherddi Parry-Williams. Ond mi orffennaf efo'r higwm sy'n defnyddio geiriau geneth deir blwydd oed I fwrw amheuaeth unwaith ac am byth, am synwyr rhannu amser yn ddyddiau ac oriau mewn ffordd fecanyddol. Beth yw heddiw? Yfory? Wel, atebaist yn ffetus wrth holi'n ffel, a setlaist broblem a thronwyr byd a ffisegwyr gofod amser I gyd. Ni allent hwy ar ei brol a'i bri roi ateb am genach i'r gwestiwn di. Mynd rownd fel ceffyla bach mewn sioe y mae'r dyddiau, heddiw, yfory, doi, ac fel cofio, atgofio a rhag gyffroi, tri yn un ydynt, a'r rod sy'n troi.
gan alw i go grynodeb Miall Edwards o syniad Bergson am y dull gwyddonol o synio am amser. Nid yw amser yn ddim amgen na ffug ymddangosiad. Nid yw yn ddim, am nad yw yn gwneithu'r dim. Neu yng ngeiriau Kolakowski, in the abstract time of physics, nothing of one segment is preserved in the subsequent ones. They are juxtaposed in an indifferent succession, fel ceffylau bach mewn sioe. O edrych ar ysgrifau Parry-Williams, hefyd mae'r un ymdriniaeth ag amser yn nodweddu llawer o'r rheini. Y pwyslais ar ddiffyg synwyr, mesur amser, yn neill gwyddonwyr a mathemategydd a geir yn yr ysgrif tywod, sy'n darlunio mesuriadau un donog, ailadroddus y peth berwi wyau. Un donedd diflin, anhunedd hypnotig, nes Parry I ddyn gan hir syllu ar mon llithron ddi-baid, gydymdeimlo ar gronynau yn ei caeth iwed symudol, fel y cydymdeimlir a physgodyn air, a fo'n gwyb nofio'n ddiorffwys mewn powlen wydyr, neu a ffeigr a fo'n cerdded yn ddygyn yn ôl a blaen, ar rawd amhwyllig gyson, y tu ôl I farau heir. Ond pwysicach yn yr ysgrifau hyd yn oed na'r darlun o amser ailadroddus y cloc, ydy pwyslais Parry-Williams ar wir amser, ar yr ysbaid Bergsonaidd, la durée, y darnau hynny o amser sydd yn wirioneddol real, unigryw, byth gofiadwy, heb fod yn gaeth I fesuriadau'r cloc, ac yn chwalu unrhyw raniad rhwng gorffennol a phresennol, sef yng ngeiriau Kolakowski, in the actual durée, nothing is lost, but nothing is reversible either. Each moment carries within it the entire flow of the past, and each is new and unrepeatable. Onid portread o'r ysbaid a geir yn un o ysgrifau enwoca Parry-Williams, KC16. Wrth reidio'r motobeic, mae amser fel y synnir amdano'n gyffredin yn peidio â bod. Mae'r adroddwr yn mynd I mewn I amser gwahanol, sef rhyw ysbaid Bergsonaidd. Eisteddir megis, meddai Parry-Williams, yn y cyswllt rhwng canol dydd a chanol nos, a phopeth yn gwibio o'r nos i'r dydd ac yn ôl i'r nos. A mae'r symud wedi bod mor sydyn, y ffordd wedi fy mhensynu a'r meddyliau ar gefn y peiriant yn wahanol bob amser i'r rhai ag eir ar draed. Nes rywfodd Parry mi gredu bod fy mew yn y cyfamser yn ddarn datodadwy o'n bywyd cyffredin beunyddiol. Yn yr ysgrif Boddi Cath sydd hefyd yn dod o gyfrol gyntaf Parry-Williams o ysgrifau, sonir mewn modd tebyg am yr adegau arwyddocaol hynny o brofiad sy'n creu argraff annialadwy yn y cof. Ac mae'n sy'n meddwl fel y clymur ac y cysylltir popeth o bwys, a phob cyfnod digwyddlawn ac adeg arbennig ar fywyd, a rhywbeth a fu, neu y tybyr ei fod yn dyfod. Dyma a bair fod y digwyddiadau neu'r amgylchiadau neilltuol yn ei hargraffu hunain mor ddofn ar yr ysbryd. Rhyw ddrych dwy ochrog felly ydyw pethau pwysig, neu fod gwir y presennol yn adlewyrchu'r hyn a fu neu a fydd. Dyma yn union a ddywedodd Bergson ei hun fel y cofiwn yn ei ddarlith yn Rhydychen. A bod y gorffennol yn y newid anrhanadwy hwn, sef yr ysbaid, yn dod yn un â'r presennol. A dychwelyd at Boddi Cath felly, yng ngeiriau Parry-Williams, un waith y profir y pethau mawr, un waith y ryfir gwaddod y cwpan erchyll, un waith y dringir I fynydd y myr a'r bryn a bryn y thys, un waith y boddi'r cath, unwaith, nid oes eilwaith. Mae darluniau tebyg o'r ysbaid Bergsonaidd yn frith yn yr ysgrifau,
Ond i gloi, dyma gyfeiriad at yr ysgrif ar chwal, sy'n canolbwyntio drwodd a thro ar seithigrwydd mesur amser yn mathemategol. Mi allwn ddyfynnu llu o frawddegau o'r ysgrif hon i ddarlunio fy mhwynt, ond mae'r cyfan yn cael ei grisialu yn ail frawddeg syml yr ysgrif. Nid yw'r calendr yn cyfri rhyw lawer wedi'r cwbl. Wrth gwrs, nid Bergson oedd yr unig un i ymdrin â natur amser yn ddegawdau cyntaf yr 20eg ganrif, a mae beirniad fel Maureen Lane wedi gweld dylanwad theoria perthnasedd Einstein ymhlith eraill ar waith Parry-Williams. Ond does dim dwywaith yn y marn ni, mae gyda syniadau carlamus a chynhyrfus Bergson y daeth T.H. Parry-Williams at rai o'r ystyriaethau hyn yn gyntaf. Yn wir, mi fyddwn yn dadlau bod dylanwad syniadau Bergson am amser yn mynd tu hwnt i gynnwys syniadol cerddi ac ysgrifau Parry-Williams. Mae yna le hefyd i weld olion Bergson ar ffurf a thechneg i waith yn ogystal. Mae'n gadewch i ni droi eto at ymdriniaeth y bardd a'r beirniad Ffrangeg Tancred de Vison a gwaith Bergson. Yn ei gyfrol ddylanwadol o, roedd Vison wedi dadlau bod syniadau Bergson wedi ysbrydoli holl dechneg beirdd symbolaidd Ffrainc. Dadleuodd yn ei gyfrol bod y beirdd symbolaidd trwy bentyrru delweddau ymddangosiadol ddi-gyswllt yn arwain y darllennu i feddylfryd anrhesymegol a dynamic. Roedd angen tynnu'n groes i'r hen ffurfiau mwyn cyfleu profiad yn ei wir newyddeb. Cafwyd symudiad tebyg y maes celfyddyd gain. Yn 1912, cyhoeddodd y ddau artist avant-garde, Albert Glaise a Jean Metzinger, ymdriniaeth a chiwbyddiaeth, lle defnyddiwyd syniadau Bergson am amser yn ysbrydoliaeth ar gyfer y dull ciwbyddol o ddarlunio. Yn eiriau Mark Antliff, Glaise and Metzinger established a method of structuring their images in keeping with the Bergsonian paradigm. Dyma Kramer a Grant i esbonio ymhellach. The cubist technique of depicting things simultaneously from different vantage points can be understood as presenting a Bergsonian conception of reality by rejecting a static single viewpoint and showing the object as constantly changing in the temporal and spatial flux. Un enghraifft o'r math o ymarfer celfyddydol a ddeilliodd o hyn yw darlun enwog Delaunay, y ffenestri cydamserol. Ac yng ngeiriau Kramer a Grant eto, simultaneity was a popular term with broad significance among avant-garde artists and writers of the time. Generally, it alluded to new concepts of space and time described by early 20th century physicists such as Einstein and philosophers, notably Henri Bergson. More specifically, it referred to techniques used by cubists and futurists to combine different vantage points into a single, simultaneous image. Ac wrth gwrs roedd darluniau ciwbyddol Glaise a Metzinger I hunain yn deillio o ymatebion I syniadau Bergson. Dyma ddarlun ciwbyddol gan Glaise o gychod pysgota. Darlun a welodd T.H. Parry-Williams I hun pan ymwelodd ac arddangosfa enwog y Salon d'Automne ym Mharis ddiwedd 1913. Wel, dwi wedi dadlau mewn man arall bod yna le I ymatab I weithiau Parry-Williams mewn perthynas a chelfyddyd gain. Mae modd darllen awdl y mynydd enghraifft a gyfansoddwyd yn 1912 mewn perthynas â gwaith yr arlunydd o'r Swistir Ferdinand Hodler. Neu gellir darllen awdl gromatig Eryri mewn perthynas a mynegiadaeth a'r defnydd o liw fel y gwelir yn y darluniau yma. I gloi yn sgwrs heddiw felly, ac I gofio dylanwad ffurfiannol syniadau Bergson ar waith Parry-Williams a'r ciwbyddion, hoffwn ofyn y cwestiwn yn yr un modd
Oni ellir edrych ar rai o weithiau'r llenor o Gymro o safbwynt ciwbyddol. Gadwch i ni droi nôl at y gerdd ac iddi'r teitl ciwbyddol o bosib, dwy gerdd. Dyma gerdd sydd wedi cael ei strwythuro yn gyfres o wrthdroada ac sydd yn cyfosod neu'n arosod darlunia tebyg iawn i'w gilydd ar eu pen ei gilydd. Yn gyd amserol, os liciwch chi. Trwy ddefnydd o ailadrodd yr un motiffau geiriol, trafodir yr un digwyddiad, sef diwedd perthynas dau gariad y mis Medi, o sawl persbectif gwahanol, a hynny mewn modd y gellir ei alw yn giwbyddol. Yn goron ar y cyfan, thema'r gerdd yw'r tyndra rhwng amser y calendr a gwir amser, yr ysfaid. Felly mae'r gerdd yn agor mewn cyflwr o besimistiaeth yn sgil tor perthynas. Dydwyllor y dwyf, twyllwyr y dwy moll, heb eithio'r un, fy nghyffes ger bron dew a ddygaf heddiw, chwerddi di mi o'n nid yw fy ngwir ond gau, am bywyd nid yw fyw. Dau, deiliw yn unig sydd y gwyn a'r du ty di a minnau, gwag ond hynny yw'r byd. Felly dyma gyflwr o besimistiaeth. Ac eto mae'r cof yn dweud yn wahanol wrth y bardd. Mae'r cof yn ei atgoffa o amser ystyrlon, amser real pan oedd unedau'r hanedig yn ymdoddi i'w gilydd. Hynny yw pan oedd y ddau mewn cariad. Ac eto yr oedd Medi'n fedyn wir ac arfon yn fynyddoedd dan ein traed, yn niwl ac un yn ddau, ac awr yn oriau, tithau'n gig a gwaed. Yn awr mae'r persbectif yn newid, mae'r bardd yn cael ei ddarbwyllo. Mae synwyr a'r rheswm yn ei feddiannu. Yn sgil diwedd y berthynas, daeth diwedd ar la duché, ar yr ysfaid. Teimla'r bardd yn ei wrthrychedd newydd, na diw amser bellach, yn ddim ond mis ar galendr. Ond fe'n darbwyllwyd, nid yw Medi ond mis, a hwnnw'n darfod, a heb fod erioed. Nid oes yn arfon heddiw i mis ymhell, fynydd na niwl, na dim ond ffurfiau'n cadw oed. Dydwyllorwyr, i tithau, rhaid nad oedd fy ngwir ond gau, am bywyd nid yw fyw. Felly dyma gyfres bellach o wrthdroada sy'n cael ei creu trwy ailadrodd yr un motiffau geiriol. Ond wedyn mae'r persbectif yn newid eto. Yn rhan olaf y gerdd, daw'r cof yn ôl i ysgogi teimlad y bardd yn y presennol. Daw'r presennol a'r gorffennol yn un. Dydwyllor oeddwn pan ddywedais i mai twyllwr ydwyf. Oes y mae dewin sy'n gwneithu'r gwirthiau ac a bair yn dangos o bob gwagle, megis pen a bai. Nid lledrith oedd y llais a glywais i ac nid drychiolaeth oedd ei titha chwaith. Sylwedd oedd cnawd dy law ac awel wynt o'r mynydd oedd yn gwasgar niwl ar draws ein taith. Yn y pennill olaf, defnyddir amser presennol y ferf, a mae yr ysbaid Bergsonaidd sydd dan sylw, lle mae'r gorffennol a'r presennol wedi ymdoddi'n un, ac yno rydw i tithau am y fi am byth yn chwerthin, tewi a thrisdau, ac yno mae'r clogwyni a'r niwl yn niwl, a Medi'n fedi o hyd ac un yn ddau. Wrth ailadrodd yr un motiffau geiriol, ac gosod yr un darluniau fel petai ochr yn ochr a'i gilydd, gydag amrywiadau. Ceir yma gerdd giwbyddol sydd yn fyfyrdod athronyddol tyner ar gariad, profiad ac amser. Wel, ella bod rhai yn teimlo wedi mynd gam yn rhy bell wrth drafod dwy gerdd fel darn o gelfyddyd giwbyddol. Ond wrth gloi, mi fyddwn yn fodlon dal fy hir, ac yn wir heiri y gallu darllen rhai o ysgrifa Parry-Williams yn yr un modd. Wedi'r cwbl, oni does perthynas amlwg
rhwng ysgrif gyntaf, cyfrol gyntaf Parry-Williams, sef Hanes i fot o beic, KC16, a darlun ciwbyddol artist fel yr artist ffotwraidd Giacomo Balla, a'r darlun yma Velocità d'automobile, cyflymder car o'r flwyddyn 1913. Ac y mae swyn anrheithiadwy mewn symud, mewn cyflymdra, symud, speed, mynd. Yn wir, mi fydda rhai yn dadlau bod ffurf yr ysgrif ei hun, y ffurf a goleddodd ac a orseddodd Parry-Williams yn gyfrwng canonaidd ei waith, yn ffurf giwbyddol par excellence, a bod anelo hynny'n uniongyrchol ar modd y mae'r ffurf, y mae ei techneg y ffurf yn ymwneud ag amser, yng ngeiriau erthygl enwog adorno am yr ysgrif. The essay introduces concepts directly, immediately, as it receives them. Through their own movement, the elements crystallize into a configuration. Yn sicr, mae yna le i feddwl ymhellach am ddylanwad syniadau Bergson ar ffurf a thechneg gwaith Parry-Williams. Ond bydd rhaid i hynny aros tan ryw ddiwrnod arall, achos mae amser y cloc gyfeillion wedi'n trechu ni.